Ente dengan tetu bantel, dia bantel agama Islam. Manik malaikat. Ketinduq ente manik malaikat Mungkar wa Nakir. Mbe maraq petinduq meq waktu meq siq pengantenan anakne. Dari desik gede syukur. Malaikat diri tetinduq maraq te siq kelem te pengantenan isite temanekang tinduq leq dalem kubur te. Maka milik ia daripada pada tempat duduknya di dalam surga. Buah tembus pandangan apa arane dan Allah Ta'ala, apa arane mayit atau roh manusia sino. Siq tesuruq tindoq isiq malaikat Mungkar wa Nakir. Wah tepegitang kentaoqne apa arane ngadek ketaoqne tetoloq di dalam al-jannah Allah. Kemudian kembalilah oleh kedua malaikat itu serta rohnya kepada langit. Kembali dengan penerimaan ridhan Allah Ta'ala, teterima rohne isiq Allah Ta'ala. Ia pindah, ia siq tetaranin, ia tepindah taoqne doang. Wallahu alam, mbe taoqne suka Allah Ta'ala gen ulu panjakne siq ridene sino. Dan Belum menyaksikan video ini, pastikan bosku jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis plus bonus tonton video terbaru setiap harinya. Jangan lupa ya. Menjadi oleh keduanya akan roh itu di dalam kandil yang digantung dengan aras Allah Ta'ala. Mutaune tetoloq luluhang siq Allah Ta'ala, tepiang ia kandil, ia taoqne tetoloq manik rohne sino manusia siq mate selamet, mate apa aran dia bantel dua kalimah syahadat. Dan dicerita daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, ia telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malik becerita Abu Hurairah sesampun tereda selamet isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie nyeritaang apa aran manik Deside Nabi. Tiada kukeluarkan akan seorang hamba daripada segala hambaku daripada dunia. Jadi, setelah cerita Abu Hurairah, siq sampun mirengang malik kepada Deside Rasul, Allah Ta'ala bemanik, ndeq naraq sekeq-sekeq apa aranne kusugulang panjak mule kan dunia, manikne Allah Ta'ala. Dan padahal aku kehendaki bahwa aku mengampuni baginya, melainkan aku mengurangkan daripada amal yang jahat itu dengan sakit pada badannya atau dengan picik. Dari picik pada rezeki. Rezekinya. Nah, jadi bemanik Allah Ta'ala, janjin Allah Ta'ala, siq apa aranne sampun becerita Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bemanik Allah Ta'ala, sekeq-sekeq ndaraq gen kusugulang panjakku sino lekan leq dunia, manik Allah Ta'ala. Jadi, mbe ie kenene? Jadi, sebenarne kan aku sifatku pengampun, manik Allah Ta'ala. Ken pengampune doang panjakku sino, manik Allah Ta'ala. Laguq bermacam-macam langanku ken ngampune. Langanku apa aranne? Kuat ite, contohne, kuat ite nerimaq sakit, kadaq kedar lekan Allah Ta'ala. Sino cobaan. Cobaan Allah Ta'ala tipaq leq panjakne. Apakah teguh ke ite, kuat ke ite, ken nginget Allah Ta'ala sino bahwe jariang ite, tetep ke imante, tetep ke apa aranne kepercayaan tauhid makrifatte. Nah, sinolah Janjin Allah Taala, ie ampun ndeq naraq kengku sugulan lekan dunie sino sekeq-sekeq panjakku, karena Aku Maha Pengampun. Bermacem-macem langanku nyobaqe, araq edereq, selaeq ku araqang leq bawaq dunie ndeq nabae molaq. Nah, atau sakit. Ndeq langanku ujie, manik Allah Taala. Kadang rezekine. Ngeno-ngeno doang, ngeno. Ie manik Allah Taala, Aku ngujie sino, manik Allah Taala. Kadang-kadang di dalem pengampunanku sino, suwe ape aranne nimpes Aku ngican ide ape aranne penyakit. Ie langanku ape aranne ngurangin dosene panjakku sino, manik Allah Taala. Nuangkun sipat ape aranne Rahman Rahimne Allah Taala. Bermacem-macem langante teampunin dose salaq siq wah tegawe leq bawaq dunie. Terus? Maka jikalau tinggal atasnya daripada kejahatannya suatu, niscaya Kusabitkan atasnya pada ketika hendak mati. Andene masih araq ape aranne dosene panjakku sino, Ku ican ie ape aranne langanku ngampune sakit ie suwe, bermacem-macem penyakit siq Ku ican ine. Nano ie janjin Allah Taala siq ndeqne kanggo berubah. Hingga berjumpa ia akan Aku. Adeqne jangke berharpan, adeqne jangke bedait isiq Aku, manik Deside Allah Taala. Dan padahal tiada suatu kejahatan atasnya, dan demi kekerasan-Ku. Ande ndeq naraq mene-mene maraq beleq tolang antap jambah, dosene panjakku sino. Karena apa? Demi keagunganku, demi kekerasanku, manik Deside Allah Taala, ndeq naraq beni ape aranne kenolaqeku, kembalaqeku, manikne. Tiada Kukeluarkan akan seorang hamba-Ku daripada segala hamba-Ku. Ndeq naraq kengku sugulang ape aranne sekeq-sekeq panjakku lekan leq semeton jerine siq panjakku sino dunie sino, manik Deside Allah Taala. Padahal Aku menghendaki Aku bahwa tiada Aku mengampuni baginya, melainkan Aku sempurnakan dia dengan tiap-tiap kebaikan daripada segala amalnya dengan sahih. Benar, benar. Karena Aku bepaice berembe ojok panjakku selapuqne leq bawaq dunie sino ndeq naraq pepaicanku siq lenge, manik Allah Taala. Janjin Allah Taala, siq bagus-bagus doang ape aranne ngicaninku, manikne. Laguq ie ape aranne ite siq jari panjak, lueq lalo akalte teidupang leq bawaq dunie. Dan kesukaan yang mengenai akan dia dan keluasannya pada rezekinya. Nah, jari ngicaninku ie lebih rezekine, tono tande lupah haratan. Nah, nene-nene orang sekatne. Nah, uji-ujian doang. Allah Taala ndeq naraq ngicanine panjakne sekeq-sekeq panjakne ten ojok mudarat. Ngono. Kesenengan-kesenengan, kebagusan-kebagusan doang. Siq lekan Allah Taala. Maka jika tinggal daripada kebajikannya suatu, niscaya dimudahkan atasnya pada ketika hendak mati. Nike lamun kelebihanne, sekeq-sekeq kelebihanne kebagusanne sino, tono tao ku malik romboqe kebagusanne sino leq waktune siq gen kematian, kematian ie sino, manik Allah Taala. Kene teromboq kerahmatan Allah Taala ojok manusie sino. Hingga berjumpa ia akan Aku dan tiada suatu kebajikan baginya. Yen kene kendait bareng aku sekeq-sekeq ndeq bedoe kebagusan jaq, manik Allah Taala. Dan telah berkata Abu Lais. Abu Lais, adalah aku di sisi Aisyah radhiyallahu anhu, tiba-tiba gugur suatu atas manusia. Manik becerita Bapak Hulais sino, waktu wah aku kenyekangku bedeket tokol isiq Siti Aisyah, niki ceritane. Muq tono tau gitaq ape aranne sirat atau sipat. Ape aranne sekeq manusia gugur atau jatuh atau teriq, no peceritan Abu Lais. Maka suka mereka itu, maka berkata Siti Aisyah radhiyallahu anhu, aku dengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Muq tono-tono bebase Siti Aisyah, jari ngene wah aku denger basane ape aranne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jari ngene basane Siti Aisyah. Basane si ngumbe? Tiada daripada seorang mukmin kena daur ia dengan satu dur ini. Melainkan diangkat baginya dengan dia akan satu kebajikan. Jari basen Siti Aisyah, jari selaeq ku ape aranne dampingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeq naraq ceritene sekeq-sekeq manusie teriq atau gugur leq kali segale pegaweanne. Nano ke ceritene Siti Aisyah. Dan dihapuskan daripadanya dengan saya. Nah, terus gara-gara bisa menjalankan akan kejahatannya. Dan sungguhnya dikata orang tiada kebajikan pada badan yang tiada mengenai akan dia oleh penyakit. Nah, jari kedue kali sekeq cerite malik, ndeq naraq ape aranne hakne antare nyawe siq barang ape aranne jasadne sino ken menerime penyakit. Ya, nah. Dan tiada kebajikan padanya yang tiada mengenai akan dia oleh kebinasaan. Ndeq naraq lamun kebagusan ino jane siq ngenayang ite, kejatuhan ite isiq ape aranne kejahatan-kejahatan. Siq kenaq, siq bagus, bagus, wah kite terima, siq salaq, salaq, wah kesisihan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tersebut di dalam khabar bahwa orang yang mukmin apabila adalah ia di dalam putus daripada dunia. Nah, jari mane cerite leq dalem ibarat leq dalem kitab sini, apabile wah ndeq naraq kebeng siq Allah Ta'ala manusie sino lekan leq bawon dunie. Dan berhadap ia atas akhirat, niscaya turunlah atasnya oleh segala malaikat daripada langit. Sino doang tao teke tekumpulan apabile dateng siq aran jelo Yaumal Kiamah. Jelo bakaq sino tono tao teke teperembun siq Zat Allah Ta'ala. Putih warnanya mereka, putih warna mukanya seolah-olah muka mereka itu seperti matahari, dan serta mereka itu kapan daripada segala kapan surga. Bermacem-macem sine jari kira-kira amal manusia leq bawon dunie sino. Sino sine kente apeq, sine kente ijan siq Allah Ta'ala eraq leq jelo kiamat. Siq araq siq bermuka ndeqan bine maraq kertas putihne. Siq araq ie bedeng, siq araq kentu, bermacem-macem ruan ape aranne manusie sini setelah Nete idupang leq terakhir idup siq taranin jelo bakaq sino. Maka duduklah mereka itu di sisinya seperti pandangan mata. Kembali cerita sifat di dalam kubur sino. Walaupun ngadu dinding ando tepagar aparane isiq teleng isiq peteng aparane dalam kubur sesino. Dia beda dengan si mate di dalam banten iman Islam tauhid makrifat sino. Allah Taala kuase kemiaqe kuburne sino kene maraq lapangan sepengkitaq mate guarne luasne. Isiq Allah Taala, kuase Allah Taala. Yang penting ne jangan masgul segala situ. Ndaq susah, kira-kira so amal manusia, lekan leq baun dunia, si kene dait leq alam barzakh. Kemudian datang malakal maut, maka duduk ia di sisi kepalanya, maka berkata ia keluar olehmu nafas al-mutmainnah, kembali olehmu kepada ampunan Allah. Allah. Ya, ada manik malakul maut, wahai aparan roh si suci, si bagus, teme malik ojok jasadne, mbe maraq semule siq laeq, ngeno dengan ampunan Allah Ta'ala, redan Allah Ta'ala, manik malakul maut. Telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka keluarlah ia dan mengalirlah ia daripada badannya seperti mengalir air daripada bejana. Nah, jari todo tao terima, si kejari ine mane, ngado kadir si, hari dia bagus doang. Todo tao mengalir, nitan bine maraq kangkaq gelas si paling bagus gelas, bejene sine sekeq gelas, sekeq kangkaq. Nah. Maka mengambil mereka itu akan dia dan dihantar oleh mereka itu akan dia atas barang yang di dalam mereka itu dan masuk oleh mereka itu akan dia di dalam demikian. Kesiapan side Allah Subhanahu wa Ta'ala, embe ya dene si seneng apana angene, karena ia parane keterima dengan redan Allah Ta'ala. Dan keluar daripadanya oleh bau seperti bau kasturi. Dait apabila nawah maun daharana nginema aiq bejana atau aiq botol sino jenenge sino, dene sungguh ceritane durane ngeno dene tambine maraq mamun Hajar Aswad, maraq mamun kasturi durane manusia sino, siwah mau nginem aparane aiq sino. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan tiada dibawa naik oleh mereka itu atas segala malaikat, melainkan berkata mereka itu, "Apa bau ini?" Jari manik Deside Nabi, ndeqne gen tuju ojok atas roh manusia sino. Jangke bengaq ceritene malaekat siq ngaduk mambun durane sino. Mambun ape siq ngene lalo sengerne jangke ngeno aparane mangkene malaekat siq nyiume mambu siq senger sino. Mereka tahu mereka itu, inilah roh si anu. Lalu disebut oleh mereka itu akan dia dengan sebaik-baik namanya. Nah, jari tono taoqne mirengang ape aranne ilahi lekan Allah Taala, oh iya sino mambun roh panjakku si anu atau si pulan bin si pulan, manik Allah Taala, sino ape aranne manusia lelah gawe dosa. Yang ada diseru dengan dia di dalam dunia. Nah, sehingga sino wah kutoloq itu leq baun duniaku. Dan apabila sampailah mereka itu dengan dia kepada langit, menuntut buka oleh mereka itu. Jadi tepaeqang siq Allah Taala roh panjakne si Suki sino, anu, apabila dateng lawang langit si pertama tono, tande besuruq tebukang lawang langit si pertama siq roh sino. Maka dibukakan bagi mereka itu akan segala pintu langit. Tebukang siq malaikat jari penunggun lawang langit sino, selapuq lawang langit tebukang roh dengan si Suci sino. Daripada tiap-tiap langit, daripada tiap-tiap langit oleh malaikat hingga sampai oleh mereka itu dengan dia kepada langit yang ketujuh. Lekan langit si pertama neliwati nelekain, lalu kene isi ape aranne roh dengan si Suci sino jangke dateng itu leq langit si kepitu, lawang langit si kepitu. Menyeru, menyerulah oleh yang menyeru daripada pihak Allah Ta'ala. Surat olehmu akan suatu suratan pada Illiyin. Jadi, tanah firman, tanah dengar, adanya suara lekan leq Tuhan Ar-Rahmanir Rahim. Wahai roh panjak suci sini, tono taoq tulis ite leq Illiyin, manik Allah Ta'ala, pirengange isiq roh si suci sino. Tentu sekali para roh wali, ulama, para rasul-rasul. Siq teadoq ngeno, teican ngeno siq Deside Allah Ta'ala. Dan kembali oleh kamu akan dia kepada bumi, maka bahwasanya dia diadikan akan dia daripadanya seperti barang yang menyatakan dia akan dia dengan firman Allah Ta'ala. Apabila nawah tulis sekeq kebagusan itu leq Illiyin sino temanikang siq Allah Ta'ala, roh si suci sino turun tulak tipaq leq baon dunia. Daripada bumi itu aku jadikan kamu, dan di dalamnya aku kembalikan kamu. Leq baon dunia sino, ye to kujariang ente, ye to kujariang ente, dait malik ente kutoloq ite leq baon dunia maraq siq semula. Dan daripadanya aku keluarkan kamu pada kali yang lain pula. Dait jemaq ke kumindah ente, manik Allah Ta'ala, leq taoq si lainan juaq, manik nembe maraq kemeleqku. Telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dikembali oleh mereka itu akan rohnya pada jasadnya. Manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muq tekembaliang roh si suci sino. Sehingga epen ape aranne roh, wallahu alam, hanya siq tetaoq ape aranne roh para wali, para rasul doang siq tekenoq siq Allah Ta'ala. Dan datanglah akan dia oleh dua orang malaikat yang hebat keduanya, maka menunduk oleh keduanya itu akan dia. taoqne tedatengan. Dua malaikat. Tore taoqne tedatengan, keperintah Allah Taala dua malaikat. Maka menunduk oleh keduanya itu akan dia. Nah, jadi tore taoqne hormat malaikat sino, dua malaikat sino, leq roh si suci sino. Maka berkata keduanya bagi mayit itu, "Man rabbuka?" Hingga akhir ayat, pasti yang tersebut dahulu jua. Nah, jadi malik tulak ceritene taoqne malaikat si due sino beketuan. Tipaq leq aparane mayit sino. Kembali maraq ceritene si ngoneq sino, lekan man rabbuka wa man nabiyuka, jangke lime pertanyaan sino. Kemudian maka berkata keduanya bagi mayit itu, "Apa engkau kata pada laki-laki ini yang dibangkit pada kamu, yakni Muhammad?" Nah, jadi kalau malik dateng beketuan aparane malaikat sino, apa kire-kire kete-ketuane leq sekeq dengan mame sine? Maka berkata ia, yaitu Rasulullah yang diturunkan atasnya Quran. Oh, jadi si kete-ketuanan tetu ke ie, Nabi Muhammad sino tetu ie keteturunang ayat suci si paling suci leq sino tearanin Al-Quran. Dan aku percaya dengan dia dan aku benarkan dia. Oh, aku ngeimanine aku sedu angkun kitab suci sino si tetu terimane isiq Deside Rasul. Maka diturun daripada pihak langit, "Laknatlah hambaku, maka hampirkan olehmu baginya akan satu hamparan daripada surga." Mudah-mudahan pirengan ilham Allah Taala lekan pihak Rahman Rahim Allah Taala. Tetu maraq ongkat panjakku sini manik Allah Taala. Lamun ngono piang ie para hamparan, piang ie parane. Maraq si ketaoqne ite leq dalem surge, piang ie dinding-dinding si berlipat-lipat. Dan beri pakai olehmu akan dia akan satu pakaian daripada surga. Dait apalana beng ie sekeq pakaian si cukup lekan leq dalem surge, pakaian lekan dalem surge, manik Allah Taala. Dan telah membuka oleh mereka itu baginya akan satu pintu daripada surga. Karena wah, ie para dengan redangku, sembukane parane sekeq pengampunan, si engko ndeq gen timaq nerimaq siaran jannah atau surga sino, manik Allah Taala. Telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan datanglah ia akan dia daripada angin dan baunya, dan diluaskan baginya akan kuburnya seperti pandangan mata. Mule jangke resein idap-idapne kedatengan ie apa angin sar-sar ceritene, si alus lembut idapne dateng sekarane aling, parane angin sar-sar sino leq dalem kuburne, ie parane redan Allah Taala si luasang kuburne sepenggitaq mate wayan luas kubur sino sing jariange si Allah Taala. Telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian datang oleh laki-laki yang elok mukanya dan elok kainnya bagi baunya. Nah, jari sampun laeq ceritene, araq sekeq dengan mame parek ito leq gedeng Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan iwes, dengan ape aranne tutur katene alus lembut, dait pakaianne pakaian surge, siq parek tipaq ito leq gedeng Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingge mambune doang maraq mambun kasturi, sekeq dengan mame siq rauh dateng parek leq gedeng Deside Nabi. Maka berkata ia baginya, sukakan olehmu dengan suatu yang menyukai akan daku, inilah hari engkau yang adalah engkau itu dijanjikan akan diku dengan dia. Nah, jari tono taoqne muni ceritene dengan si mame sino, wahai isin gedeng Rasulullah, bukaqang kaji sekeq kebagusan, jari tande kaji ape aranne nerimaq kebagusan, leqan ape aranne leq de kaji dengan si mame sekeq sino. Maka berkatalah mayit itu baginya, siapa engkau? Berjuga Allah Ta'ala, tiada kulihat di dalam dunia terlebih elok daripada engkau. Jangke temaye leq dalem kuburne sino dengan si inges si beruq sino. Nah, jangke beketuan ceritene mayit sino leq dalem kubur. Wahai manusie ke side, atau malaikat si side, atau sai ke side sini, ndeq kuah bae ngitaq side neni jeneng de inges de leq baon dunie, sai ke side sini den ape aranne mayit leq dalem kuburne. Maka berkata baginya, akulah amal engkau yang saleh. Nah, jari no kaya ongkate dengan si inges sino teserupayang. Aku sine si inges sine. Aku sine amal kebagusan leq baon dunie. No kene leng dengan si inges sino dateng leq dalem kuburne mayat sino. Aku sine amal kebagusan de wah de gawe leq baon dunie. Maka berkata ia, Allah diberikan olehmu akan kiamat hingga aku kembali kepada ahliku. Nah, jari tono tale beketuan ceritene. Lamun nengado side dateng de sine, sekedar kedenjange, kutu doang lendeng ne amal kebagusanne isiq mayit sino. Telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jika adalah daripada orang yang mempunyai celaka, celaka, maka apabila hadir akan dia oleh maut, niscaya turun atasnya segala malaikat daripada langit. Malik, Deside Rasul bebase atau bemanik. Lamun ape aranne sekeq-sekeq panjak Allah Taala atau umatku siq kenerima ape aranne ndeqne bagus, misalne kematianne leq dalem kematian kurang bagus, mati cileke. Dan serta mereka itu pakaian dari azab, maka duduklah mereka itu jauh daripadanya. Nah, jari andene dateng leq dalem kuburne jauh, ape aranne tokol ceritene, peteng bedeng ruene tejariang siq Allah Taala. Seike sino siq peteng bedeng sino. Kemudian datanglah malakal maut, maka duduk ia di sisi kepalanya. Jari tono Karena teutus cerite leq dalem kubur side malakul maut isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, linggih luwuh ceritene malakul maut itu leq lempeng otakne. Maka berkata, ya, nafas yang saya keluar olehmu kepada murka Allah Ta'ala. Jari manikne malakul maut, wahai panjak Allah Ta'ala siq berdose, sugul. Lalu kene sugul roh sine leq kale jasadne, siq jauq dose. Bersabda, telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bercerai rohnya itu akan jasadnya. Jari bemanik Deside Nabi sampun bemanik dengan siq side ke sine kurang bagus sine. Debena para kesuruh-suruh isiq malakul maut ceritene rohne leq kale jasad leq kale awakne sine murah kakak isiq takutne. Maka dikeluarkan rohnya daripada badannya seperti keluar duri. Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Kesugulang ya ceritene nyawane rohne sine manusie siq mate leq dalem kecelakaan sine, leq mate leq dalem luar Islam sine. Ie kambine maraq tengoros poton tereng, potone jari julu. Nini dekak sama gaetne. Kire-kire maraq ngeno ceritene sine kesugulang sekeq panjak Allah Ta'ala nyawane atau rohne. Kambine tesingoros durin salak. Potone jari julu, selapuq kene tema. Nah, kire-kire maka keluar roh itu daripada jasadnya, telah melaknat akan dia oleh tiap-tiap sesuatu. Kesugulang ya rohne manusie, dalam mati dalam kesesekan sine. Maraq leng siq beruq sine ne ibaratne te maraq kesingoros poton tereng potone jari julu. Ndeq nini lekaq wayan seretne selapuq taone ngenteng. Nah, jari sine kesugul-sugulang rohne sine leq dalem kemurkaan kesirian Deside Allah Ta'ala kemateanne sine. Yang berjumpakan di antara langit dan bumi. Jauq gati ngeno kene antare dunie sine bareng langit sine. Ngoneq ceritene jarak dunie bareng langit sine kelelampan 500 taun eneken telekain isiq nae atau siq cokor. Jauq pengampunan Allah Ta'ala. Maka mendengarkan dia oleh tiada sesuatu, melainkan jin dan manusia. Jari sindeqne teican dengere hanya manusie dait jin doang sindeq teican dengere angkun keseksaan, angkun nerima apa arane azab Allah Ta'ala siq sekeq manusie sine. Maka dibawa naik oleh mereka itu dengan dia pada langit dunia. Nah, jari apabila nasiq gen tetaekan sejauq tipaq itu leq langit, ceritene roh manusie sine. Maka apabila sampai oleh mereka itu dengan dia pada langit dunia, ditutup oleh, udah ditutup oleh orang yang menunggu itu akan pintu langit itu. Apabila tejauq rohne manusie sine, ngeno kene leq dunie tipaq langit siq pertame sine, tetutupang ie isiq malaekat siq nunggu lawang langit sine, roh manusie sine ndeqne bau lanjut kenteme dateng leq langit siq pertame. Maka menyerulah yang menyeru pada kepada pihak Tuhan yang bernama Rahman. Jari tono taune pirengang isiq malaekat sino lekan ite leq Zat Allah Taala siq bersifat Rahman Rahim. Bawa kembali olehmu pada tempat ketidurannya, maka dibawa kembalilah oleh mereka itu akan dia kepada kuburnya. Demanik malaekat sino, "He malaekat kubur, ya barana nyawan manusia sini tipaq ite di dalem kuburne malik," manik Allah Taala. Maka datanglah akan dia oleh Mungkar dan Nakir dengan huru-hara, barang yang ada daripada segala huru-hara. Demene rauh ceritene due malaekat Mungkar wa Nakir di dalem kuburne maraq ongkat belaq dunie suaran malaekat si due sino, jangkene belaq dunie wayan kekerasan suaran malaekat sino leq tipaq mayit atau leq roh manusia siq mati leq apare dalem kemaksiatan. Bermula suara keduanya itu seperti gemuruh dan mata keduanya seperti kilat yang menyambar. Ceritene suarene doang leq tangkine maraq petir, maraq aparane guntur teker suaran malaekat siq aran Mungkar wa Nakir sino. Dait peningalane, pencinakane, besesembar-sembar maraq kisah. Dan maka membelah keduanya akan bumi dengan taring keduanya. Siq wayan kekerasan suarane leq pencingakne, siq bersembar-sembar leq tangkine kene belaq dunie wayan kekerasane, kerauhane, tipaq leq aparane roh atau leq mayat siq dalem kubur dengan siq mati leq luar agame Islam. Maka duduklah keduanya akan dia, maka berkata keduanya baginya, "Man rabbuka?" Artinya, "Siapa Tuhan kamu?" Ngeno doang pertanyaan malaekat si due sino maraq si lekan ngoneq si teceritang sino. Mulai lekan "Man rabbuka" terus sampai "Wa ma ikhwanuka". Maka sahut kafir itu, "Tiada aku tahu." Anu jamaq-jamaq di sini udah malaikat ini, bakal aku tahu. Iya, bicara "Man rabbuka" ini Tuhanku, aku tahu, nih. Waktu itu kafir, sino jepen apa namanya. Maka menyerulah yang menyeru dari pihak kirinya pula. Hukum maka menyeru oleh yang menyeru pihak kuburnya, pukul olehmu akan dia. Iya. Kalau kami dengan si malaikat si due sino, "Weh, gabah bae manusia ini." Kira-kira kena. Maka memalu oleh keduanya akan dia dengan pukul daripada besi. Tono tane turun angkat gandar si paling berat. Lekan besi sambil nyanyi. Masya Allah, na'udzubillah. Jikalau berhimpun segala makhluk sekaliannya, niscaya tiada mengangkat oleh mereka itu akan dia. Si berat gegandel malaikat sino ceritene, ene tekumpulang manusia, ndaraq langane bukan betegal, si duene ndene bau ya. Masya Allah, bepira taun ke berat. Dan nyalalah daripadanya oleh kuburnya akan api. Mutono taun bejelambon berkobar aparane api. Leq kali dalem kubur. Maka diimpit oleh kubur itu akan dia hingga bersandar dan di tulangnya. Dene wah ngumpul cerita dengan dalam kubur, manik dia terlipat, terpeset isi aparana kubur mesaq. Kemudian datangkan dia oleh laki-laki yang keji mukanya, lagi busuk baunya. Tolo pada kedatengan, artin amal pegaweanne isiq manusia sino kedatengan sekeq dengan meme peteng bedeng, terus meme bais. Lamun bebangkit ceritene siq dateng ile di dalem kuburne. Maka demi Allah, tiada angkuh amalkan, tetapi adalah angkuh lembut daripada tak, angkuh luput daripada taat. Weh manusia, nene, ku sine si peteng bedeng bais sine, ku amal pegaweanne leq bawon dunie, ndeq naraq bae setolang-tolang mewah gawe ojok kebenaran perintah Allah Taala, leng dengan meme si peteng bedeng sino. Dan bersegera padanya maksiatullah, maka berkata mayat itu, "Siapa angkuh ini? Tiada angkuh lihat di dalam dunia terlebih keji daripada angkuh." Weh, dengan bedeng dengan mayit sino. Sai side sini, kande telah pebedait leq bawon dunie laeq, sini lalo bais dah. Lalo rimong dah, ngono leng aparana mayit sino. Maka berkata, "Ya, akulah amal angkuh yang jahat." Mule tebadaq ku siq peteng bedeng sine. Ye, amal pegawe ade leq bawon dunie siq jahat, ndeq doang abai gawe siq bagus, ngene dengan meme sino, ke aparane ibaratne siq Allah Taala kedatengan ie sekeq dengan meme siq peteng bedeng, membune sino bene bais. Kemudian dibukakan baginya satu pintu kepada neraka. Langsung ie aparane tebukaq sekeq lawang nerekan Allah Taala, aparane manusie sino, mayat sino. Maka menilik ia kepada tempat duduknya di dalam neraka. Muq langsung tembus pandanganne tepegitaqin siq Allah Taala itu leq dalem nerake no, tone kentokoh. Maka senantiasalah ia seperti demikian itu hingga hari kiamat. Mulai nerime azab Allah Taala lekan saat sino, bulan sino, jelo sino, jangke eraq dateng sekaralin jelo bokaq. Dan dikatakan orang, difitnah orang yang mukmin di dalam kuburnya itu 7 hari, dan kafir itu pun dan kafir 40 hari. Nah, jari maraq niki lah bedene. Lamun dengan tetu Islam sino, ampoq nang pegaweanne, sekediq gati sino tican siq Allah Taala, hukumanne nerime azab Allah Taala dalem kubur, sekitar araq seminggu, araq pitu jelo, lamun dengan awalne Islam. Ngono. Nike lamun dengan kafir, ya, jangke 40 jelo nerime azab Allah Taala. Lah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa mati hari Jumat, niscaya disentosakan dia oleh Allah Ta'ala daripada fitnah kubur. Jari Deside Rasulullah sampun ie parane bemanik atau berwasiat, "Sai-sai leq atas umatku, nine ke atau mame, temateang ie leq aparne kelem Jumat atau jelo Jumat, ndeq naraq bae kene terimaq kene gitaq lamun sekse kubur ie aparane," manik Deside Nabi. Dan tersebut di dalam khabar daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu, apabila wafat akan laki-laki dan dihantarkan pada kuburnya, niscaya datang oleh malaikat maut dengan duduk ia di sisi kepalanya. Malik becerite Bapa Umamah si sampun rela selamet Allah Taala. Apabila namate aparane kematean, demen aparane tame leq dalem kuburne manusie siq mukminin mukminat sino. Ye keceritan Abu Umamah. Nah, jari tame taoqne dateng malik malakul maut leq aparane dalem kuburne sino, linggih-lungguh leq deket tendesne atau leq deket otakne. Dan diazab akan dia, dan dipukul akan dia, akan pukul yang satu dengan pukul daripada besi, tiada tinggal satu anggota. Tono taoqne tepadak isiq malaikat Mungkar wa Nakir ceritene, jangke jari tetepung awakne. Nah, bedeni tolang-tolangne yang jari kerepuk. Si sekali ne tepantok, ini apa lagi? Ne telu kali ne tepantok. Ketetem jangke dateng loh, leq apa tengah dunia. Kemudian berkata, "Ya, berdiri olehmu dengan izin Allah." Hei manusie, suatu pantok suruh bukan nanti dengan izin Allah Taala. Jadi, anu, ke manekne malaikat sino. Maka tiba-tiba ia duduk, padahal betul mencerita akan satu cerita yang mendengar akan ia oleh barang antara langit dan bumi, melainkan jin dan manusia. Segale makhluk Allah Taala sino, si ngirengang, si dengere ongkat seksaan aparane sekeq mayat atau manusie leq dalem kuburne sino, ndeq naraq aparane kendung kenahane isiq wayan keras seksane sino, sendengarne isiq makhluk Allah Taala. Cuman si ndeqne teican dengere manusie doang bareng jin, ndeqne teican dengere ongkat seksaan aparane leq dalem kubur sino. Dan berkata ia bagi malaikat, "Karena apa engkau berbuat akan ini, dan karena apa engkau azab akan aku?" La ilaha, tono-tono bau nyoal aparane malaikat. Hei malaikat, lu ala bae ke periak rajo ke ku. Sine lan, sine gabah, ku kire-kire ngedon, ya. Aparane roh bareng aparane jasad mayat sino. Maka sungguhnya adalah aku mendirikan sembahyang dan aku menunaikan zakat dan aku puasa pada bulan Ramadan. Hei malaikat, aku laeq leq baun dunie teican idup siq Allah Taala. Begaweku perintah Allah Taala. Pertame sembahyang, saq kewajiban aku sino gaweku ya, hei malaikat. Mben ku bezekat, mben ku beramal, mben ku puase leq dalem bulan Ramadan, jari ngeno ongkatne manusie atau roh manusie siq teseksa leq dalem kuburne sino. Maka berkata malaikat itu, "Engkau azab akan daku dengan sebab bahwasanya engkau itu telah lalai engkau pada satu hari dengan orang yang kena zalim." Oh, ngene, manik malaikat sino. Ampoq ku gawah entah ku gegitik ini ente. Wah meq lali leq baon dunia lain. Ngeno. Wah meq nyali min pada meq manusia. Walaupun meq sembahyang meq tekun, apa puasa meq bagus, laguq wah meq nyali min pada meq manusia lain leq baon dunia, manik malaikat sino. Jangan ia itu minta tolong ia dengan Engku, maka tiada Engku menolong akan dia. Dengan si zalim sino ia tetu-tetu lapar, laeq leq baon dunia, ente teicanin rezeki lueq melimpah meruah. Laguq ndeq meq bau si meq bentue dengan sino, ia ampoq meq tehukumin ente zalim, manik malaikat sino. Dan Engku sembahyang satu hari dan tiada Engku istabar daripada kencing Engku. Nah, dait ampoq meq jangke teseksa ngene, manik malaikat sino. Laeq tetu rajin meq ente sembahyang. Jadi manik malaikat sino. Laguq ndeq meq bersih pone, lekan istinja meq. Lamun istinja ndeqman bersih, apalagi uduk kene ini bersih, kene ini beres. Dia ampoq meq terima aparane, dait leq ante waktu meq si beristinja sino, ndeq meq wah doang due si aran istibra. Ante lale lekan istibra. Nyatalah, maka nyatalah dengan habar ini bahwa menolongkan orang yang kena zalim itu wajib, seperti barang yang diriwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, no, kene si uayan bagusne si aran tenulung. Dene ne jauh lalo. Mun kira nulung semeton jari te ketulung si Allah Taala. Nah, lamun kira ngulur tangan te, dermawan aparane iman ente, kenyedekahan atau nulung dengan si tetu-tetu lapar sino, insya Allah, Allah Taala wah bejanji bareng panjakne, kene tetulung, kene terungu isiq Allah Taala. Barang siapa melihat ia akan orang yang teraniaya, maka minta tolong ia kepadanya. Dan tiada ia ditolong akan dia. Muq gitaq te semeton jari te teraniaya, tepitnah, tecaci maki isiq padane manusia. Muq ngendeng tulung adeq te tulung ia manusia si tezalim sino, mun ndeq taparane tulungin manusia si tezalim sino. Dose si paling beleq sino, ndeq naraq aparane penulung te leq paran te manusia, apalagi penulung Allah Taala kene araq ojok ite. Niscaya dipukul akan di dalam kuburnya 100 kali pukul dengan tongkat daripada api neraka. Masya Allah, Masya Allah, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Ndeq naraq lain tipaqne, kente tegegandelin, kente keteseksa, tepukul tepadek leq dalem kubur te doang, keteterima. Dan riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya, empat orang dititahkan oleh Allah Ta'ala akan mereka itu pada hari kiamat. Tapi jangan pendengaran suara telinga teto. Empat orang dititahkan oleh Allah Ta'ala akan mereka itu pada hari kiamat. Nah, jari Deside Rasulullah sampun, ya, parane bebase atau manik. Jari eraq ceritene empat macem manusie sino si gen nerima angkun aparane keseksaan, ya. Empat aparane, empat kelompok lah, empat macem manusie sino si gen nerima azab Allah Ta'ala si lebih dahsyat. Maka masuk ia akan mereka, bahkan mereka itu di dalam rahmatnya. Dikata orang, siapa mereka itu, ya Rasulullah? Nah, jari tono taoqne para nunasang seke sahabat. Simpat macem niki Rasul nunasang seige sino kire-kire. Keberesan seke sahabat. Maka sabdanya oleh salam, barang siapa memberi makan akan orang yang lapar atau membelanjakan orang yang perang sabilillah. Nah, jari tono-tono bejawab Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siq jawabin aparane penunasan sahabatne sino. Simpat macem sino, sai-sai si pertame, sai-sai girang bantu, ya. Sai-sai girang bantu padane manusia sino lapar. Ngono. Jari ie sino si pertame, dait sai-sai girang bantu aparane pade manusia kenyekene siq tesalim siq padane manusia. Atau menolong ia akan orang yang daif, atau menolong ia akan orang yang kena zalim. Nah, sai-sai girang nolong dengan sino lemah. Nah, ndeqne luas pikiranne, siq kene gaweq, ndeq tao kene gaweq, wayan lemahne, wayan daifne. Nah, ie sino siq kene mauq empat macem sino, siq telu macem sino. Manik Deside Nabi. Dan riwayat dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwasanya berkata, ya bersabda Nabi alaihi salam, apabila diantarkan mayit di dalam kubur. Malik sege nunasang sahabat Deside Rasulullah, Malik bin Anas ceritene aranne, nunasang. Angkun aparane manusia, mayat manusia, apabila ne ketetungkiang tetemang leq dalem kuburne nunasang ya Rasul. Tunduk ke kependeitne, kire-kire ngeno penunasanne bin Anas sino, sahabat Deside Rasul. Dan dikempuskan tanah atasnya, berkata ahlinya dan anaknya. Nah, leq waktune siq tetemang mayatne leq dalem kubur liang lahatne sino kan tetutup isiq tanaq biase. Kire-kire ya Rasul, ngumbe ke kependeitne mayat sino, manusia sino, siq wah mate sino, ya, penunasan Anas. Maka berkata malaikat yang memukul, adakah engkau dengar barang yang berkata mereka itu? Maka berkata, ya, bahkan. Nah, jari kire-kire, ndeq ene waktune siq teseksaq sino, tepadeq sino, kire-kire dengerne ke ie isiq mayat sino, nano penunasanne Anas tipaq Deside Nabi. Maka berkata malaikat itu, adakah engkau itu Sarif? Maka berkata hamba itu, bermula mereka itu berkata-kata akan yang demikian itu. Nah, jari toro taoqne paranne manik malaikat sino, sino wah mule ie perjalananne kene dait leq dalem aparane kubur sino, tetu ie araq sekse leq dalem kubur. He, kiranya mudah-mudahan mereka itu diam, mereka itu maka dihimpit akan dia oleh kubur. Nah, jari wah ndeq ketaon ngeraos, karena kene tepeset doang isiq kubur. Nah, no kewayan seksaanne saq araq leq dalem kubur. Maka berselisihlah segala tulang dari tulang rusuknya. Jangke berselo ceritene, jangke perembun, ya, jangke ngeraos, jangke retok, tulang dayangne sino, sino tepeset isiq kuburne sendiri. Dan menyeru di dalam kuburnya, he, dibesarkan oleh orang, he, kehinaan tempat, he, menyesal. menyesali sangat, sangat kasar. Nah, karena lubang kubur sino, dalam kubur sino, ye lueq apar sino tersebut. Ngono. Ye sino tao bale penyesalan, ye tao bale peteng, ye tao balen ular, ye tao balen kalajengking, ye tao balen ulet siq aran dalam kubur sino. Hingga masuk awal malam Jumat daripada bulan Rajab daripada tahunnya. Nah, lamun wah teme tanggal aparane bulan Rajab leq kelem Jumat jaq, kire-kire wae laeqne siq wah teme leq dalem kuburne sino, tono taone kenerima keengesan aparane kesenengan seberaq kire-kire. Terus? Hadis sekediq. Aku persaksikan kamu, he malaikat, bahwa ku telah ku ampuni baginya akan segala kejahatannya. Jari tono tane pirengan siq malaikat ilham Allah Ta'ala, ngono, he malaikat. Jari manusia sini leq saatne siq tanggal Rajab leq kelem Jumat, ie tepengampunine saparane kesalahanne. Dan telah aku hapuskan kan segala kesalahannya dengan berkata menghendakinya malam ini, yakni malam Jumat yang awal daripada bulan Rajab. Nah, jari manik Allah Ta'ala, aku ngampunine, aku ngapuse kesalahan-kesalahan sino. Karena aparane siq aran bulan Rajab sino bulan mulia, bulan haram. Manik Allah Ta'ala. Ye sino jariang aparane bulan Rajab sino. Bulan agung, bulan mulia, bulan aparane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab. Itu pantes sekali, Bang. Terus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.